Maður var spurðið, þú veist, eitthvað í Follosur? Já, það nefnilega allt sem þú þarft hérna og ef það ekki, þú veist, þá átti ég ekki að segja að þú þurfir það ekki en þá getur þú sótt það í Reykjavík. Læra á gítar, ég læra á klarinett. Ég er bara 5 minútur að labba í hesthúsið að heiman. Fjölskyldi mín öll í hestum. Sonur okkar á reiðnámskeiði og búinn að vera það í rúmlega ár. Hann lærði á trommur í vetur, hann var í fótbolta, hann í badminton. Dóttir okkar í fimleikum, hún í badminton, var í fótbolta, ætlar á reiðnámskeið og ætlar í tónlistarnám. Við erum náttúrulega með frábæran golföll. Varandi að vera með krakka hérna, þá fólk rosalega hissa sjá og hér eru þau í brennó og yfir, þau eru úti. Við erum mistur önd hérna bara... Þú ert 2 mínútur á ströndinu. Fólk verður átt að segja því að tómstundur ekki bara fyrir börn, það líka fyrir fullorðna fólkið, þannig að við höfum nóg að gera hérna. Við erum með frábæra sundlaug hérna, eina flottustu inni sundlaugur á landinu. Já, við erum náttúrulega í mekka bæði stang og skotveðarna hér á Suðurlandi. Við erum með geggja kaffihús. Já, einna fyrsti golföllinu sem er tekin í fulla notkun hérna vorin, það hér í Þorlásu. Ég í námi á trompet í tónlistarskólanum og svo ég líka í lúðarsveitinni. Ég með lítinn svona bæjarmiðil sem ég starfar ekki, sem heitir Hafnarfréttir ásamt en vinum mínum. Fimleika, körfubolta, píanó og golf. Við eigum ofboðslega stórt og flott bókasafn sem ég mjög stolt af. Maður hérna, maður langar út frá bænum, þá lappa maður bara hálft kílómetra maður komin út, þá við saman hvað áttum maður fyrr. Lítum við brekkur, sko. Það enga brekkur. Þetta alveg bara kjöri fyrir lappir í því, sko. Fótbolta, alltaf. Hestu sig bara svona 5-10 minntir frá. Við hittumst nokkur og ákvaðum að stofna leikfélag og ég búin að vera föst í því síðan. Það gott félagslíf í Þorlásu og sérstaklega eftir að ungmennaráð var sérstaklega virt. Það surf og það hérna motorsport. Og ég til dæmis í motocrossinu á fullu og ég í fótboltanum og æfi fótbolta með einhvernig bumbuboltar hérna, Old Boys. Og ég badmintonæfingum tvisvar í viku og svo fer maður í sund og svo er maður í Kívanis og í stjórnmálabröltinu líka hérna og þannig að það nóg að gera. Svo bæði yngri lúðursveit í skólanum og svo eldri lúðursveit. Ég fer ofta stundum með vinum mínum á kvöldin og við ferum bara í sundi eitthvað. Já, börnin okkar eru öll í tónlistarskóla. Það tvær spila fiðlu og ein piano og strákurum við spila þverfættu. Það ekki hægt að leiðast í Þorlásu. Það sko frekar of mikið í bóði heldur mitt. Þorlásu tekur vel á móti þér. Kíktu á ölfus.is.